Helo 'na a chroeso nôl i'r ardd. Wel, mae wedi bod yn fis Ionawr sych dychrynllyd, ond ma' hwnna wedi rhoi llond wilbyr o gyfle i fi i fynd ati i wedd newid rhan genol yr ardd. Felly dewch 'da fi i weld beth sydd 'di bod mlan. Nawr dwi fan hyn wrth ymyl y border newydd ma' ni wedi creu, border blode gwyn. Yn barod, rwy wedi plannu trilliw ar ddeg, neu hydrangea snowball, a jasmine seren wen, neu Trachelospermum jasminoides. A dyma dwi am ganolbwyntio arno nesa. Wi fan hyn wrth ymyl y ffens newydd ni wedi cwni yn yr ardd. Nawr mae'n wompyn o beth, mae rai fi gyfadde, ond ni wedi cwni fe i gwoto'r anialwch sydd tu ôl i fe, sef y tanc olew. Ond o'n i'n awyddus i sicrhau bod e'n wal werdd. Felly fi'n mynd i annog y jasmine yma i dyfu ar hyd y ffens. Ond i wneud hynny, mae angen i fi greu strwythur. Felly mae gyda fi fan hyn weiren werdd a bache bach fydd yn creu strwythur rhad fydd yn ddigon i gefnogi'r planhigyn yma. Y cam cynta ydi mesur lle hoffech chi roi'r bache. Rwy'n gobeithio gadael bwlch o ryw 30 centimetr o uchder a gosod 3 bachyn yr ochr hon a 3 bachyn yr ochr arall, tua'r un uchder a'i gilydd. Gwasgwch y bachyn i mewn i'r pren, ond os yw'n profi dipyn o her, gallwch chi wastad creu twll bach gyda drill o flaen llaw. Tynhewch y bachyn wrth osod screwdriver ynddo a'i droi chi'n glocwedd. Mae'r bache mewn, felly y cam nesa nawr yw i osod y weiren drwyddi draw i greu strwythur. Nawr mae gyda fi weiren fan hyn sy â chot plastig iddo fe, a dyle hwn para am o leia degawd os nad mwy. Felly'r cam cynta yw i fynd gyda'r weiren fan hyn, gosod e trwy'r bachyn, gwnewch twist bach fel hyn, tua 3 i 4 gwaith. By' rai' fi fynd nawr â hwn yn syth, yn itha tyn hefyd, i'r ffens, fel bod ni'n creu llinell syth i'r blanhigion tyfu yn ei erbyn. Felly'r cam nesa nawr yw i glwmu'r planhigyn yma i'r strwythur newydd gyda cortyn garddio fel hyn. Nawr bydd y cortyn hwn yn pwdru ymhen blwyddyn, a'r reswm dros hynny yw i sicrhau nad yw e'n mogi'r stemie wrth bod nhw'n tewhau, a bydd y planhigyn yma wedi hen gitio ar ei strwythur newydd cyn bod hwn yn mynd yn wamal. Ceisiwch ryddhau'r stemie fel bod lle ganddynt i dyfu. Does dim angen poeni'n ormodol o ran cyfeiriad y stemie. Bydd y planhigyn yn penderfynu i ba drywydd mae'n gobeithio mynd ddigon cloi. Gallen ni fod wedi rhoi rhes arall o weiren fan hyn, fel bod y jasmine yn gorchuddio'r wal i gyd. Ond wi'n awyddus bod y tyfiant yn cychwyn o fan hyn lan y wal, fel bod lle 'da fi blannu mwy o blanhigion yng ngwaelod y border. Cwtsh fach arall o'r ardd yn barod ei fedi yn ystod y blynyddoedd nesa. Gallwch chi ddilyn gywir yr un ffordd gyda phob math o blanhigion dringo eraill fel y clematis neu llaeth y gaseg. Wel, gan fod y tywydd wedi hen droi, dewch 'da fi lan i'r sied botio i weld pwy fath o jobsys eraill allwn ni wneud yr adeg hon o'r flwyddyn. Y peth pwysig i gofio ar adeg hon o'r flwyddyn yw i ddechrau cynllunio. Gwnewch restre o hade a phlanhigion chi'n bwriadu plannu, edrychwch ar ba fath o bethe tyfodd yn dda llynedd, a hefyd, os ych chi fel fi, gwnewch map o'r ardd, cadwch gopi gwag fel bod gyda chi gopi ar gyfer y blynyddoedd sydd i ddod hefyd. Ac heb anghofio wrth gwrs y tato had hefyd. Fel sydd 'da fi fan hyn, wi wrthi nawr yn egino'r tato wrth y sil ffenest i achub ar y blaen yn ystod y tymor tyfu. Bydd rhyw pythownos o dyfiant os yw fi'n gwneud hyn nawr. Fel allwch chi weld, mae'r diwrnodau yn ymestyn cam a naid a ni'n cael mwy a mwy o gyfle i joio yn yr ardd. A dyna yw'n nghynllun i am weddill y prynhawn. Tan y tro nesa, ta fo.